Jadi Genta nih yang jadi berangkat. Tapi kamu bisa nggak bahasa Jepang? Kan dia orang Jepang. Oh iya, Jepang. orang bisa. Bunyi kodok gimana? Gero. Iya beda. Gero. Beda. Iya beda. Ayam gagak, burung gagak. Ahok. Enggak, emang ini. Iya. Ahok. Kereta api lewat. Kereta api. Susu popo. Nyamuk. Ayam. Koke koko. Di laut ada ombak. Sapa.